Tapi silakan Anda cari ke kafe di mana saja di Banten, tanya, ada nggak kopi lokal? Ya, kami punya kebanggaan sebenarnya bahwa Lebak, sebuah kota kecil, kabupaten kecil, punya narasi besar tentang anti kolonialisme. Jadi untuk tanam paksa sendiri atau terminologinya Belanda itu Kulturstelsel diterapkan sekitar tahun 1830 sampai 1870. One point of coffee plantations in the south of Lebak Regency is located on Mount Munsang. Since 2 years ago, farmers have been trying to develop Arabica coffee, which can only grow above an altitude of 700 meters above sea level. The Mount Munsang coffee plantation is located in the Kasepuhan Karong Traditional Forest, Jagaraksa Village, Munsang Lebak District, Banten. Previously, the forest area of 486 hectares belonged to PT Perhutani. Then in 2003 managed by Taman Halimun Salak National. New in 2016, the forest in Munsang Mountain become customary forests which are handed over to the community to be managed. Coffee management in Munsang has created an interesting and visionary. The system initiated by young people is different from the farming system conventional. This different farming system was introduced by the community young coffee processors who are members of Kobaki or Kopi South Banten. The different coffee farming systems applied here are sufficient brave. Farmers sign exclusive contracts. Distribution channels from upstream to downstream is certain as well as periodic evaluations. How is this system work? Can farmers make a profit? Saya kan jadi timnya Kobaki nih sama anak muda. Kobaki itu kan tugasnya kan untuk mewadahi para petani. Jadi petani fokusnya di kebun. Dari situ pasca panen itu yang ngolahnya tuh Kobaki. Nah, disitulah Kobaki yang nentuin kualitas, harga. Setelah sudah ketemu, saya ketemuin lagi sama rekan saya ya, namanya itu Bae Kopi. Jadi sistem kontrak. Kenapa harus kontrak? Jadi biar petaninya itu punya kejelasan mengurus kebunnya, karena sudah dikontrakan kan biar setelah panen tidak memikirin harga lagi gitu. Jadi sistemnya Kobaki itu hanya menemukan
ke yang wadahnya hilir itu namanya bahe. Jadi setiap petani itu kontrak, bukan kobakinya yang kontrak, tapi kami petaninya yang harus dikontrakin. One advantage in this farming system is the appreciation of individual farmers. Farmers will be known through their produce. Farmers will know the price coffee in the market, and there is no need to find it difficult to find a market. Kenapa saya pakai sistem mengangkat satu petani, satu produk gitu. Jadi biar petaninya gitu ngerasa bahwa dia itu emang benar-benar petani. Satu ebeng kebunnya di mana, cara pengurusnya kayak gimana. Jadi di labelnya itu nama petani para petani gitu. Satu petani, satu produk namanya. Jadi biar kejelas. Jadi kalau yang lain kan satu wadah, petaninya kan nggak diangkat gitu. This different farming system is not familiar to other farmers, especially old farmers. It requires broad understanding, careful calculation, willingness to accept risks and consistency in the vision for the future. Jadi bedanya petani muda dan tua itu, kalau petani tua itu hanya fokusnya mengurus, gimana caranya ada hasilnya. Tapi kalau anak-anak muda, sebelum bertani kita harus punya hitungan dulu, apa yang mau ditanam, terus hitungannya kayak gimana, jadi biar jelas gitu. Jadi biar ketahuan targetnya berapa tahun, hasilnya berapa gitu. Nah itu bedanya gitu dengan orang-orang tua. It is not easy to convince farmers to follow the contract system. For the farmers, signing a contract will only scare them away. They are more comfortable with oral agreements that do not necessarily have legal force. But there is one name of a farmer who is willing to join and run this modern farming system, namely Mr. Ebbing. It wasn't easy at first. Sebelumnya kan saya ngobrol dulu sama si Ebeng sebelum mengembangkan itu. Beng, mau gak kita ngembangin kopi, ini sistemnya kayak gini, tapi targetnya 4 tahun buat jadi sampel itu untuk membuktikan ke petani-petani yang lain. Abang berpikir kumaha carana supaya boga siap sih abang komitmen ngobrol dengan istri gitunya bahwa abang teh arek melah kopi ke istri alhamdulillah ngadukung, tapi jika abang orang siap-siap lah sengsara. Berjalannya waktu alhamdulillah yentos jalan hampir 3 tahun wis mulai gitu ya nama alhamdulillah nemukan bahasana orang titik anu terang karena orang ngurusan bareto mengurusan hayang ngagedekeun aya nama ngurusana orang barejeng entos hasil saeutik geus aya alhamdulillah. Geus mangi anu siap kontrak bahasana gitu. Ayo oge nuturkeun bae ebeng mah kumaha ge. Tah kapanggila jeung anu boga ngaranna Bahe dirangkas ngaranna Kang Rijal. Mun eta di kontrak sistemna kitu. Jadi maneh teu kudu neangan bahasana pasar deui cenah kitu. Aya urang eta mah geus jelas geus aya wadahna cenah kitu. Tinggal meureun cenah dikala misalnya kekuranganan evaluasi engke maneh namun misalnya dina urang naon ngaranna penjemurana mun misalnya metikna cenah kurang bagus kurang merah kumaha dina rasana kurang tinggal eta evaluasi eta kami gitu. Ya awalnya sih sebenarnya dari kobakinya dari petani di sana mencari kedai-kedai yang punya
yang udah mulai ngerosting gitu. Jadi diajak kerjasama sekaligus nyari pemuda Lebak, putra Lebak buat mengangkat kopi di sana. Mr. Ebeng's coffee farming results will be distributed exclusively to Cafe Bay in Rangkasbitung. Mr. Ebeng also made a special box that included the name and place of Mr. Ebeng's farming. The box is a differentiator, identity and of course the pride of Mr. Ebeng. Dari petaninya tuh beda-beda, beda kebun, beda lokasi segala macam. Jadi kita namainnya tuh juga beda gitu. Jal Jaga Rasa Muncang itu Vinchadon Ebeng gitu. Itu tuh petaninya Ebeng gitu. Nanti ada lagi kayak gitu. Kayak gini aja nih kita kasih nama Vinchadon Ebeng. Berarti nama petaninya Ebeng kalau kopi ini gitu. Nanti mungkin ada lagi petani-petaninya gitu. Ente nyangka sih sebenarnya, ente berpikir sampai kedinya, cuman meren cik tadi teh orang Irengan Rijal inisiatif karena apresiasi anu tadi bahasana teh aya tiba-tiba manehna ngadenge bahwa di Banten teh ya tepatnya di Desa Jagaraksa aya kopi Arabica, makanya manehna sanggeusna urang jadi sistem bahasana kontrak dijieunkeun eta dina packaging nu kitu. Ieu gambarna Kang Ebeng cenah. Itu mohon cik urang alhamdulillah syukur bae lah. Itu naon ngaranna asa ngimpi bae cik urang ieu tiba-tiba aya dina ieu gitu. Mulai seneng gitu, Pak. The appreciation Mr. Ebeng received made him even more excited. The title of Finca Don Ebeng is his responsibility to maintain the quality of his coffee. If you only follow the conventional system, of course the name Mr. Ebeng will sink among the big names of other coffees. Kenapa nama petani di sini ditulis? Karena sekaligus mengapresiasi juga petani yang di sana karena udah udah bela-belain gitu buat nanam kopi Arabica. One of the keys to getting the best coffee beans is finding a plantation at the right height. Certain types and characteristics of coffee require certain heights so that coffee growth can be maximized. Mount Munsang in the south of Lebak Banten can be an option for growing Arabica coffee. Because it is located at an altitude of 700 meters above sea level. It is hoped that this plantation located in the Kasepuhan Karang customary forest can be useful not only for Ebeng, but also for coffee enthusiasts, especially the Arabica species. Alhamdulillah kami nyoba di ketinggian 700, tapi aya cenah nu ngomong Arabica itu bisa hidup tanpa di ketinggian minimal 800 sampai ke atas. Makanya kami dibuktikan, ya alhamdulillah gitu. Bahkan di uji rasa oge hampir sarua aja jeung nu 1000 gitu. In Munsang Mountain, Arabica coffee is planted at an altitude of 700 meters. This is very different because in other places no one dares to plant Arabica coffee below an altitude of 1000 meters. But Angkos and Ebeng dare to try it.
Quality coffee starts with good coffee seeds. This process is not just a step to produce new Arabica coffee seeds, but his deep philosophy that these seeds are also embryos for the sustainability of the system implemented by Kobaki. The coffee seeds are cared for like caring for life. The coffee seeds were cleaned of pests or other nuisance plants, because they realized that quality seeds would not be obtained from a process that was not well organized. One process applied in this different system is at the fertilization stage. Mr. Ebbing is required to make several sheep pens which will later become the most productive fertilizer producing factory for his coffee plantation. Mr. Ebbing will meet his own fertilizer needs, without the need to buy fertilizer anymore. Conventional farmers usually do not care about downstream industries. After the coffees are harvested and transported, they no longer know what the quality is, where it is marketed, what the market price is, or how the response from consumers will be. Sebenarnya kan targetnya kan Banten Kidul nih, buat wadah para petani. Jadi mari kita anak-anak muda kalau benar-benar mau meningkatkan dunia kopi, jadi bukan sekedar di hilirnya, kita terjun langsung dari hulu sampai hilir. Jadi kita bareng-bareng belajar sama para petaninya langsung gitu. Kalau sistem yang biasa-biasa, anak-anak untuk di kedai, tahunya hanya beli barang, setelah itu beli sudah, tidak tahu petaninya siapa, yang merosesnya siapa. Nah di situ saya mengajak anak-anak muda, terutama di Muncang gitu. Mari kita maksudnya kalau mau benar-benar fokus dari hulu sampai hilir gitu. Harapannya orang ke depan supaya lebih lancar jeung lebih dikenal orang-orang banyak gitu. Oh ternyata aya satu produk yang asli misalnya di Banten gitu. Salah satunya ngembangkan istilahnya kopi Arabica karena tadinya kopi robusta gitu Pak. Buat kedepannya, harapan kedepannya itu semoga di 4 sampai ke 5 tahun umur kebun ini tuh jadi bisa produktif juga dari Kang Ebeng ini, dari petani sendiri bisa kayak ningkatin kuantitinya. Tidak besar sih cita-cita saya. Gimana caranya para petani itu, biarpun dia namanya petani, tapi harus punya mimpi gitu. Jadi biarpun petani, saya tanyanya mau gaji apa? Mau gaji kepala desa, camat, apa kepala dinas. Jadi kalau sudah banyak para petani kayak contohnya si Ebeng, udah banyak, jadi mau di konsep kayak piknik ngopi, dan saya pengennya itu punya tempat khusus tempat ngasaan ngopi bareng para petani di bawah itu. Jadi sebelum kita berangkat ke kebun, kita nyobain kopi bareng-bareng tuh di tempatnya itu. Kekurangan petani di sini, kalau belum ada sampel dan bukti itu susah untuk mengajaknya. Jadi sistemnya saya itu bukan mengajak, tapi membuktikan dulu. Biar kalau sudah ada bukti, tidak diajak pun juga, dia ikut sendiri. Nah,
Sudah 2 tahun sini mencoba itu ebeng, udah mulai berhasil. Nah, udah banyak petani-petani yang pengen ikut tentang kopi ini gitu. Ankos Kosas's optimism over Mr. Ebeng's success sparked his passion to give birth to another Mr. Ebeng. With the same quality attention to the upstream and downstream stages, it will create a new spirit of local coffee typical of Banten. So that local Banten coffee does not only end in word of mouth. Banten coffee will end up sweet in thousands or even millions of cups of coffee.